Ja Maarjamäe lossis avatud kunstitriennaal Experimenta toob publiku ette 13 riigi teismeliste kunstnike loomingu. Sadade osavõtjatega hiiglaslik triennaal on üks haruldasi võimalusi teismelisel noorel oma loomingut publikule näidata. Kuigi tegu on proffide kureeritud üritusega, on enamikes töödes jäänud peale noorte endi nägemus. Kultuuripealinna programmi kuuluv näitus jääb avatuks 14. juunini.